Bon dia, kon bai? Ami ta Soraida Molina Ardel i mi ta un edukadó. Awe mi kier a papia over di nesesidatnan di un hende. Tur hende tin e mesun nesesidatnan, pero kada hende ku ta yena nan nesesidatnan pa nan por ta kompletamente yená, nan ta alkansá nan full potenshal. E promé nesesidat ta e nesesidatnan di kurpa, manera bo mester drumi bon, bo mester alimentá bo mes, bo mester por bebe, bo por tin un dak riba bo kabes, ta bo kurpa mester ta oké. E di dos nesesidat ta e nesesidat di seguridat i sinti bo liber, sinti bo ku bo ta sigur i tin e siguransa ku tur kos ta bai bon. Keme un persona ku a wòrdu atraká òf un persona ku laga nos bisa ta sinti el e insigur, e tin ku wak kon pa e yena e nesesidat aki. E siguiente nesesidat ta e nesesidat sosial ku nos tin. Un nesesidat ku tur hende tin ku nan ke ta parti di algu, e parti sosial. Den un famia, den un grupo di amistat, den un klup, bo mester ta parti di algu. E di e di kuater nesesidat ta e nesesidat ku bo ke wòrdu rekonosé, ku bo tin bo waarde, bo tin bo eigen waarde, bo zelfvertrouwen, bo rèspèt, bo ke wòrdu rekonosé i apresiá. E di sinku nesesidat e nesesidat kognitivo, den kua sabiduria i inteligensia, konosementu i komprondementu ta yega na un nivel ku tur hende ke alkansá. Despues bo tin e nesesidat kaminda beyesa, estétika, kosnan bunita, kosnan puro ta bai alimentá bo alma. Anto despues di esaki bo ta yega den e full potential den kua bo ta realisá bo mes, bo ta transformá bo mes i bo ta yega na e sentido di bida i den e mishon di bida, e propósito di bida. Anto aki nos ta papia di moral, kreatividat, spontanidat, nos ta papia di aseptashon i nos ta papia di un transformashon di mente, di kurason i di tur lokual ku bo por ofresé e bida aki. Mi ta spera ku e splikashon aki di e nesesidatnan aki nos ta útil i ku nos por us'el e bon. Dios bendishoná bo rikamente.